хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ер бутт Зуль-Хьиджа бутт ба ер, безача биъ беттагӀа цхьа бутт ба ер, ер хьажола бутт ба ер, масса бола бусалба наха хьажол деш, гаьнарча метте хьа а боагӀаш, Ӏарафате сайцача Дала царца цхьана доаккхал деш малейкашта хьалхашка. ТӀаккха цар дийха долаш дола, цу Ӏарафате латташ, цар дийха долаш дола хӀаман Дала жоп луш, иштта беза бутт ба ер. ТӀаккха вай мехкара дукха нах хьажцӀа а бахаб, хӀанз цхьаццабараш цӀабаьхкаб, цхьаццабараш цӀабоагӀаш ба. АллахӀа ше къоабалдолда хьажол а, Дала къоабалдаь, къинойх цӀенбаь, хьажол къоабалдаь, къинойх цӀенбаь, Дала маьршача цӀенах тохалба уж. Вай царга васкет даьдар, шоаш цу метте нийсделча Дала жоп луш йола моттиг я из, вай къаман а, вай мехка а, вай мел болаш бола бусалба наха а дикадар хьадехалаш аьнна, иштта васкет даьдар вай. Дала иштта цар дуӀан жоп денна, беркат совдаргдолаш, хьажол къоабал хургдолаш, маьрша болаш, цӀенах тохалба уж. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». ЦӀена долаш дола хьажол, цунна бекхам ма бац, йоах, ялсмале мара. Дала къоабалдаь, цӀена хьажол чакхдаьккха, Дала къоабалдаь из дӀаийца хуле сага, цунна бекхам ялсмале я, ялсмале хаьдда хургья цунна яха маӀан да цун. Иштта укх бетта хьалхара 10 ди деза денош дар. Цу деношкахьа хьажцӀа баханца болаш бола, цӀагӀа болаш бола наха марха кхоабаш, сагӀа луш, къахьегаш, Ӏибадатагахьа совбоалаш, дика хӀама совдоаккхаш, иштта къахьийгар. АллахӀ цӀи йолча Дала къоабалдолда массане а хьийга къа а. Цул совгӀа гӀурбан бутт ба ер, наха гӀурба деш, Далла гарга болхаш, иштта ИбрахӀим-пайхамар хана денз, عليه السلام, хьадоагӀаш дола из деза гӀурба кхоачашдеш, цунца цхьана Далла гарга болхаш, из чакхдоаккхаш, иштта вай мехка чӀоагӀа хоза болх а эттар. МоллагӀа а вӀалла таро йолаш вола саго е дакъа этта а, е устагӀа ийца а, из гӀурба кхоачашде гӀерташ, чӀоагӀа хоза болх эттар вайцига, вай мехка. АллахӀ цӀи йолча Дала къоабалдолда гӀурбаш а, Дала вай бусалба мел вар а, вай къам а, вай мохк а маьрша болаш, вай маьрша долаш, могаш долаш, Дала шера юхадоаладолда вайна ер гӀурба. Бусалба ди наха вӀашагӀтохаш, наха юкъе барт беш, цхьоагӀо еш, уж бекъабенна латташ дола цар чоалхане гӀулакх тоадеш, иштта байтаб вайна ер бусалба ди. Бусалба дино нах тоабу, бусалба дино наха юкъе барт бу. Бусалба дино яхар вай хьадича, вайна юкъе цхьоагӀо хургья. Иштта кегаденна латташ дола гӀулакх тоадеш, барт беш, цхьоагӀо еш, нах вӀашагӀтохаш байтаб вайна бусалба ди. Ӏаламнаха йоах: «الوحدة واجب». Бусалба наха юкъе барт хилар, цхьоагӀо хилар важиб да, йоах. Важиб аьнна аьлча, парз мо, цун нийсса дӀаотташ, иззал чӀоагӀа долаш да из бусалба наха юкъе барт хилар, цхьоагӀо хилар. ТӀаккха нагахьа санна цу балхагахьа вай кӀоадало йой, вай из барт лорацабой, вай из цхьоагӀо лорацайой, из Ӏазап хила кхерам болаш хӀама да из, йоах, хӀана аьлча Дала керте оттадаьча хӀамаех хӀама да из, из хӀама вай цунца цхьана кӀоадал йича, цунах таӀазар хила тарлу, Дала лорадолда вай. Вай пайхамара сиратага хьежача, صلى الله عليه وسلم, Даьла салам-моаршал хилда Мухьаммад пайхамара, вайна бӀаргагу цигача Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь, صلى الله عليه وسلم, бола ансарех нах, ансараш ба Мадинате баьха болаш бола пайхамара асхьабаш. Уж ши тайпа хиннад, из доккха ши тайпа хиннад, Авси, Хазраджи яхаш. ТӀаккха даиман шоашта юкъе хьагӀаш йолаш, шоашта юкъе яхьаш йолаш, вӀаший гӀерташ болаш, вӀаший довнаш долаш, иштта кегадаьнна чоалхане лаьттад царна юкъера гӀулакх. Бакъда, Даьлаца иман дилла, пайхамар бакъваь, уж дӀаэттача, цхьатарра цаӀаш хинна дӀаэттар уж царна юкъе, цу имано барт бар царна юкъе чӀоагӀа, йоах бусалба дингахьа, иштта барт хинна, чӀоагӀа бенна пайхамара асхьабаш хинна дӀаэттар уж цхьатарра. Иштта барт тоабу бусалба дино наха юкъе. Цул тӀехьагӀа мухӀажираш, Макка баьха болаш бола пайхамара асхьабаш ба уж иман дилла, царех мухӀажираш оал, уж Мадинате хьабаьхкачул тӀехьагӀа пайхамара, عليه الصلاة والسلام, эггара хьалха даь долаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, кӀалхара бола ансараши, хьатӀабаьхка бола мухӀажиринаши царна юкъе шоашта хӀаране цхьацца воша лацал аьнна аьннад. ХӀаране цхьацца воша вола, ансарех волчар мухӀажиринах цхьа воша шийна вола аьнна аьннад. Иштта царна юкъе вошал оттадаьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта цхьатарра болаш, цаӀаш болаш, пайхамар бакъваь, цунна уллув болаш, Даьлаца иман дилла болаш, иман долаш, барт болаш дӀаэттаб пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна массарашта. Кхыметтел пайхамар укх дунен чура дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, из чӀоагӀа сагото хиннай, пайхамара асхьабашта цул саготагӀа хӀама хиннадац, цул чӀоагӀа гӀайгӀане долаш хӀама хиннадац, хӀана аьлча шоай дегӀа мел дукхагӀа везаш хиннав царна пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Шоай дезалал дукхагӀа везаш хиннав царна пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Шоай рузкъал дукхагӀа везаш хиннав, массадола хӀамал дукхагӀа везаш вола пайхамар шоашта юкъера Дала сигалара вахьи Ӏодоссадеш, къамаьл хьадеш, Даьла къамаьл хьадеш вола, эггара везагӀа волаш вола пайхамарашта юкъера тӀеххьара пайхамар вола Мухьаммад пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа цул йоккхагӀа сагото мишта хургья бусалба сагага? Иззал бала шоашта тӀакхаьча болашехьа, из дӀаваьнначул тӀехьагӀа эггара хьалха цар даьр фу дар йоах. ХьавӀашагӀкхийтта, вай хӀанз цаӀ дӀахьалха ца воаккхе, бусалба наха юкъера барт бохаргба, бусалба нах бекъалургба, кегалургда цар гӀулакх аьнна, дӀаорцагӀбаьнна, иштта массане барт бар цар. Абу Бакра раьза хилар уж, Даьла раьза хилва цунна, Абу Бакр дӀахьалха ваьккха, цунна тӀехьа чӀоагӀо яр цар. Иштта из хӀама лорадеш хиннад асхьабаш а, Даьла раьза хилва царна, из барт хургболаш. Лакха хинна вола Дала йоах вайга сийдола Къуръана чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Даьла динах хоттале шо, йоах. Из бусалба ди хьалеладе оаш кхоачаш, цу бусалба дино хьаяхаш дола хӀама хьакхоачашде оаш, яха маӀан да цун. Бусалба дино яхар де оаш, бусалба динах хоттале шо. АллахӀа динах. جميعا, дерригаш а, шийварг бусалба дино яхаш де шо, бусалба дино яхар деш хила шо, цу бусалба дина кӀал совца шо. ولا تفرقوا, къеста а ма ле, йоах вайга Дала. Къеста ма ле, декъа ма ле, барт бехе ма хила, цхьоагӀо йоацаш ма хила, кегадале ма хила. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ТӀаккха оаш хьоахаде, йоах Дала, оаш хьоахаде Дала шоашта денна долаш дола ниӀмат, Дала шоашта даь долаш дола дика хьоахаде оаш. МоастагӀий шо долча хана, вӀаший моастагӀал долаш, эгӀазлонаш йоахкаш, иштта кегадаьнна шо долча хана, цул тӀехьагӀа فألف بين قلوبكم, шун дегамашта юкъе безам оттабир Дала. فأصبحتم بنعمته إخوانا, тӀаккха иштта иман дилла, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь шо дӀаэттача, вежарий хилар шо, дингахьа вежарий санна хинна, дина вежарий долаш дӀаэттар шо. وكنتم على شفا حفرة من النار. Ай, шо ма дарий, йоах Дала, берда йисте ахка дахар кхерам болаш латташ, жожагӀатен цӀерал Ӏошлегар кхерам болаш, иштта цу метте ма дарий шо, иззал харцача наькъа тӀа, жожагӀате бода наькъа тӀа ма дарий шо, иззал кхераме меттера, فأنقذكم منها, тӀаккха цу меттера Дала кӀалхара ма даьхарий шо, иман диллийтарца, ялсмале бодаш бола никъ хьабовзийтарца, иштта шоана дина кхетам баларца, иман даларца, иштта шо кӀалхара ма даьхадий Дала. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Иштта Дала белгалду, йоах Дала, ший аяташ белгалду шоана, шо нийслургдолаш, нийсача наькъа тӀа дӀагӀоргдолаш, нийсдар шоана ховргдолаш. Укхаза Ӏаламнаха йоах, Даьла динах хоттале, АллахӀа динах хоттале аьнна, укхаза Дала амар дар массадола пайхамара умматага деш дола къамаьл да ер, йоах. Массанена доагӀаш къамаьл да ер. Даьла дино яхар хьаде. Барт хила, цхьоагӀо хила, лорае из моттиг яха маӀан да цун. Ибн Ӏаббаса аьннад, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна шиннена а. Цо йоах: إنما أهلك الأمم الخالية الاختلاف والتفرق. Хьалха дӀа мел даха долаш дола умматаш хӀалакдаьд, йоах, уж бекъабаларо а, уж къестаро а. Хьалха дӀа мел даха долаш дола, хьалха мел хинна умматаш хӀалакхиннад шоана, иштта бекъалуш, къеста-къесташ, къувса-къувсаш, иштта барт лорца а беш, уж латтар бахьан долаш хӀалакхилб шоана уж, йоах. Къуртуби яхаш ва, رحمه الله, Дала къахетам болба цох, воккха Ӏаламсаг ва, тафсир яздаь. Цо йоах: التفرق هلكة. Нах къестар, бекъабалар хӀалакхилар да шоана. ХӀалакхилар да шоана. والجماعة نجاة. Бусалба нах цхьана хилар, барт болаш хилар, цхьоагӀо йолаш хилар кӀалхарвалар да шоана, кӀалхарбалар да шоана царна. Ибн Касира аьннад, رحمه الله, Дала къахетам болба цох: ضمن الله لهم العصمة عند اجتماعهم. Дала шийна хьатӀаийцад уж нах лорабергба аьнна. Нагахьа санна царна юкъе барт хуле, нагахьа санна царна юкъе цхьоагӀо хуле, уж цаӀаш хуле. Иштта Дала шийна хьатӀаийцад из, йоах. وخيف عليهم الخطأ عند الافتراق. ТӀаккха гӀалат бала кхерам ба цу наха, уж бекъалой, уж къесташ хуле. ГӀалат балар кхерам ба. Лакха вола Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله. АллахӀа мутӀахьа хила шо, йоах Дала вайга. Оаш уж иман дилла, бакъваь, цаӀ ваь волаш вола АллахӀа мутӀахьа хила шо, йоах. Цо яхар де оаш, цо яхар кхоачашде оаш, цунах кхераш хила шо. ورسوله, цу Даьла элчанна а мутӀахьа хила шо, оаш уж бакъваь, Мухьаммад пайхамар бакъваьв оаха аьнна, Даьлаца иман диллад оаха, пайхамар бакъваьв оаха, АллахӀ цаӀ ваьв оаха, пайхамар бакъваьв оаха аьнна, оаш уж яхаш вола пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна мутӀахьа хила шо. Цо яхар де оаш, йоах вайга Дала. ولا تنازعوا, вӀаший къувсаш ма хила, йоах вайга Дала. ВӀаший къувсаш, къесташ ма хила, йоах вайга. Фу хургда тӀаккха вай иштта хуле? فتفشلوا, кӀалдусаргда шо, йоах Дала. КӀалдусаргда шо. وتذهب ريحكم, низ дӀабаргба шун, аьттув хургбац шун. Тахан вайна хьахоз, ма чӀоагӀа вайна аьттув бац, ма чӀоагӀа вай гӀулакх чоалхане да, ма чӀоагӀа вай гӀулакх кегаденна да аьле, да, хӀана аьлча вай барт боацандаь, вай цхьоагӀо йоацандаь, цудухьа декхар да вай, вай аьттув хургболаш, Дала яхар кхоачашдергдолаш, Даьла элчано яхар кхоачашдергдолаш, из барт лорабе декхар да вай, цхьоагӀо лорае декхар да вай. Нагахьа санна хьона хетар ца хуле а, сатоха деза, барт хургболаш, цхьоагӀо хургйолаш, хӀана аьлча дӀахо йоах Дала: واصبروا, сатоха оаш, йоах. Сатоха оаш, сабаре хила шо. إن الله مع الصابرين, боккъала АллахӀ сабар долчарца ва шоана. Ӏаламнаха аьннад, къувсари, къестари цу хӀамо наха юкъе эшам бу аьнна аьннад. Наха юкъера барт бохабу цо, наха юкъера низ бохабу цо, цар аьттув кагбу цо, Ший дола хӀама доаду цо. Лакха вола Дала йоах: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. АллахӀа шарӀ даьд динах Нухь-пайхамарга васкет даь долаш дола хӀама, йоах Дала. والذي أوحينا إليك, хьога оаха вахьи даьр а, йоах Дала Мухьаммад-пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга вахьи даьча а, цига цунца а, иштта шарӀ даь, чӀоагӀдаь, Дала кхоачашде аьнна дӀаоттадаь да шоана из васкет. ووصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамарга а, عليه السلام, Муса-пайхамарга а, Ӏийса-пайхамарга а, عليهما الصلاة والسلام, иштта масса бола цу пайхамарашка васкет даьд оаха, йоах Дала. Фу васкет да из аьнна? أن أقيموا الدين, дин дӀаоттаде аьнна, дин кхоачашде, бусалба дино яхар де, бусалба дин кӀал совца, цо иштта ер хьаде, ер нийсагӀа да, ер бакъахьа да шоана аьнна аьлча, из кхоачашде хьажа, дохаде ма хьажа, шоашта товр долча, шоашта дезача хьатӀада ма гӀерта, бусалба дино яхача дӀакӀал отта, яха маӀан да цун. ولا تتفرقوا فيه, цунгахьа декъа ма ле, цу дингахьа декъалуш ма хила, къесталуш ма хила, йоах вайга Дала. Иштта ший мел бола, безагӀа бола пайхамарашта Дала ший васкет даь долаш дола болх ба из, васкет даь болх ба из, иштта вайга а, массанега а васкет ду Дала, къесталуш ма хила, декъалуш ма хила дингахьа яхаш. Ӏаламнаха аьннад, Дала мел байта болаш бола пайхамараш, ший варг, عليهم الصلاة والسلام, бусалба ди дӀаоттабе аьнна, тӀадиллад царна, дӀакхайкаде аьнна. Массарашка а. Наха юкъе барт тоабеш, наха юкъе гӀулакх тоадеш, уж вӀашагӀтохаш, царна юкъе латташ дола кегаденна, чоалхане, бекъабенна, къувсаш латташ дола хӀама дӀадоаккхаш, иштта барт беш, тоадеш хӀама, из ди дӀаоттабе аьнна байта ба ший мел бола пайхамараш. Кхы а йоах Ӏаламнаха, из бусалба ди дӀаоттар шин балхаца да шоана, йоах. ЦаӀ كلمة التوحيد, Даьла цаӀ веш дола дош да шоана, لا إله إلا الله, цхьаккха Даьла вац АллахӀ воацар, Даьла, محمد رسول الله, Мухьаммад а цу Даьла элча ва, бакъ элча ва, аьнна, иштта из Даьла цаӀ веш дола дош алари, цунца иман дилари, из кхоачашдари цаӀ из да. ШоллагӀдар, وتوحيد الكلمة, шоллагӀдар барт цаӀ хилар, цхьоагӀо хилар наха юкъе. Цу шин хӀаманца, Даьла цаӀ вари, иман дилари, шоллагӀдар барт хилари, цунца мара дин дӀаотталуц, йоах. Иззал чӀоагӀа да из. Бусалба наьха гӀулакх тоалургдац аьннад Ӏаламнаха. Бусалба наьха гӀулакх тоаденна хьаоттаргдац шоана дуненахьа а, тахан дунен чухьа а, кхоана къематдийнахьа а, из ши болх цхьана хилча мара. ЦӀена иман диларцеи, барт лорабарцеи. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إياكم والفرقة. Лоралелаш, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къестарах, декъадаларах, къувсарах лоралелаш, йоах вайга пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فإن الشيطان مع الواحد, боккъала а хӀаране царна шайтӀа да шоана, وهو من الاثنين أبعد, шиъ цхьана хилча царех гаьнагӀа да шоана из. Нах цхьана мел хул, царна юкъе барт мел хул, шайтӀа кӀийле, шайтӀа хьона тийша болх чакхбалац, цудухьа цӀенагӀа да шоана, нийсагӀа да шоана, нийса дӀагӀоргда шо, барт хила, декъа ма ле, къеста ма къеста, йоах вайга пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, вӀаший къовсабенна пайхамар волча баьхкар, йоах, عليه الصلاة والسلام. Уж хӀама баьхкангехьа, иштта къовсаденнад тхо, е болх бар тхона юкъе, аьнна, цар ма аьллингехьа, пайхамара аьлар царга, عليه الصلاة والسلام: لا تختلفوا, декъа ма лелаш, къеста ма къесталаш, къувса ма къувсалаш, аьлар, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا. Боккъала а бакъдолаш да шоана, шул хьалха хиннараш иштта бекъабенна, къовсабенна, кегабенна дӀаэттар шоана, тӀаккха хӀалакхилар шоана уж, аьнна, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала лорадолда вай. Бусалба наьха цхьоагӀо, вай ма аллара, из цхьоагӀо лорае езаш хилар а, из керте латташ долча хӀамашта юкъера хӀама хилар а, Даьла китабацеи сацада, Къуръанацеи, Пайхамара суннатацеи сацада, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара амар деш, лораде яхаш, из хӀама да из. ТӀаккха цунна духьалваьннар, цунна башха ваьннар, из хӀама лора ца даьр Ӏаса ва, Далла гарга доккха къа да цо, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа жоп дала деза цунна, из бахьан долаш. Цул совгӀа барт ца хилар, декъаденна хилар, къувсаш хилар, гӀерташ хилар вӀаший, из болх юкъе латтар, цу хӀамо Даьла эгӀазло тӀайоалае тарлу йоах Ӏаламнаха, Дала лорадолда вай, Даьла эгӀазваха тарлу йоах из хӀама бахьан долаш, والعياذ بالله, Дала лорадолда вай цунах. Масала, тахан моллагӀчунга Ӏа ладийгӀача, вай вайнаьха оамал я-кх шийша тӀара ца воалаш. ХӀаране оал: «Сой-сой бакъ ва, сой-сой бакъ ва, дӀаравар харц ва», аьнна. Хургда из, бакъвар а хургва, харцвар а хургва. Цхьабакъда вайга оагӀора дӀа а этта, вайна хьабӀарахьежача, вайна юкъе доаллаш дола из гӀулакх ийрча гӀулакх да, иштта хила йиш йолаш гӀулакх дац из бусалба наха юкъе, Даьла цаӀ веш, Пайхамар бакъвеш, صلى الله عليه وسلم, болаш бола дуккха дика хӀамаш доахкаш къам да вай дар. Дуккха гаргалонаш йоахк вайна юкъе, цхьа къам да вай, кӀезига нах да вай, бе дохкал дац вай, гаргалонаш йоахк вайна юкъе. ТӀаккха иштта долаш дола вай, из хӀама вайна юкъе латтар чӀоагӀа ийрча болх ба, Дала ше тоадолда вай гӀулакх. Масала, тахан цхьа масал доаладергда вай, Пайхамар ше а, عليه الصلاة والسلام, масал доаладеш хиннад: «ولله المثل الأعلى», АллахӀ лакха ва-кх масса долча масалал. Масала, цхьа да хилча, дуккха къонгаш болаш. Уж къонгаш хӀаравар из воӀ хьалаьцача, хӀаравар царех цӀена волаш, дика волаш, ламаз-марха долаш, эхь-эздел долаш, гӀулакх долаш ва хӀаравар. Цхьабакъда шоайла барт товш бац уж. Шоайла къувсаш ба уж, шоайла гӀерташ ба уж. ВаллахӀи, барт боагӀаш бац уж. Цу даьна дезадий из гӀулакх царна юкъе латташ хилча, мел уж дика бале а, хӀаравар из дика вале а, цхьабакъда цар из цхьана из барт лора ца бар бахьан долаш, из да раьза хургвий царна? Хургвац. Цхьа да раьза хургвац ший дезала юкъе барт ца хилча. Из мо вай хьакхелла волаш вола АллахӀ вайна раьза хургвац, вайна юкъе барт ца хуле, вайна юкъе цхьоагӀо ца хуле, вай из хӀама лора ца дой, вай сабаре ца хуле. АллахӀ цӀи йолаш Дала барт тоаболба вайна юкъе, бусалба наха юкъе. Дуккха хӀамаш да бусалба дингахьа лораде дезаш. Вайна мотт, вай дийнахьа де дезаш дола пхи ламаз хьакхоачашдича, тӀаккха кӀира цкъа рузбане вахача, тӀаккха шера цкъа боагӀаш бола мархий бутт кхаьбача, ший аьттув болчун хьажцӀа а вахача, уж парзаш кхоачаш ма дингехьа, дин кхоачашдаь ваьннаш санна мотт дукхачарна. ДӀахо дола вахаргахьа, леларгахьа ший хьашт дар хьалеладе йиш я аьнна мотт. Из иштта дац, хоттадолаш да, шеда дола хӀама хоттадолаш да. Иштта цу вай ма аллара, керттера дола хӀамаех хӀама да из барт лорабар. Пайхамар мел чӀоагӀа сагот хиннав, عليه الصلاة والسلام, мел чӀоагӀа сутара хиннав аьнна аьлча, пайхамар из бусалба наха юкъе барт хургболаш, цхьоагӀо хургйолаш, цкъа-цкъа ламаза нах дӀаотташ хилча, асхьабашка ца оалаш Ӏецар йоах пайхамар, صلى الله عليه وسلم. МугӀараш дӀанийсде, аьле, царга амар дора цо. ТӀаккха оалар цо: «استووا», дӀанийслелаш, мугӀ нийсбелаш, нийсса дӀаотталаш, «ولا تختلفوا», декъа ма лелаш, кега ма лелаш, аьнна, оалар пайхамар, صلى الله عليه وسلم, «فتختلف قلوبكم», тӀаккха шун дегаш а кегалургда шоана, шун дегаш а дохаргда шоана, кегаденна чоалхане хургда шоана шун гӀулакх, иштта башха даргда шо, башха даргдоацаш цхьатарра да шо Дала хьалхашка, нийсса дӀаотталаш, яхаш, из цхьоагӀо лораеш даиман хьалхадоаккхар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бусалба саг хила йиш яц хьо мо Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш вола бусалба саг бӀаргавайча, صلى الله عليه وسلم, цун хьажа юкъе шодбелла, эгӀазваха цунна бӀарахьежаш, царгаш хьекхаш, из гоама волаш, цу тайпара эгӀазло чуйоалаш хила йиш яц бусалба саг. ХӀана аьлча хьо мо Даьлах тешаш волаш, Хьо мо пайхамар бакъвеш волаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, динца волаш бусалба саг ва из, цу тайпара гӀулакх хила йиш яц. Хьажал, пайхамар вайга фу йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تباغضوا», вӀаший эгӀазухаш ма хилалаш, йоах вайга пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ВӀаший бӀаргадайча эгӀазухаш, гоама долаш ма хилалаш. «ولا تحاسدوا», вӀаший хьагӀаш ма елаш, йоах пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ولا تدابروا», вӀаший моастагӀал ма леладелаш. МоастагӀал леладеш ма хилалаш, бусалба нах, ва бусалба нах, цаӀ уж да шо. ВӀаший моастагӀал ма леладелаш. «وكونوا عباد الله إخوانا». Ва Даьла лай, йоах пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ва Даьла лай, вежарий санна хилалаш. Динагахь вежарий да шо, иштта хилалаш. «لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام». Цхьан бусалба сага хьанал дац кхо ди даьнначул тӀехьагӀа диълагӀа дола дийнахьа эгӀазваха, эгӀа-эгӀа бусалба сагаца вагӀар. Иштта аьнна аьннад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бусалба нах мишта хила беза аьнна аьлча, «المؤمن للمؤمن كالبنيان», йоах пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бусалба саг бусалба сага иштта хьалъяь йолаш йола, хоттаенна, чӀоагӀа йолаш йола гӀишло санна хила веза, йоах. Из дӀа хӀама хьалйотташ хилча, цӀа дале а, кхыйола хӀама яле а, кирпишк шоллагӀча дӀатӀайоалийташ, цу юкъера хьона из хоттам чӀоагӀа хургболаш, харцаргдоацаш, дохаргдоацаш, чӀоагӀа латтаргдолаш, хьалдукх из, хьалдеш дола моллагӀа цӀа дале а, кхыйола гӀишло яле а. Из мо бусалба саг кхыча бусалба сага оагӀув хьаллоацаш хила веза шоана, йоах пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «كالبنيان يشد بعضه بعضا». ЦаӀ шоллагӀчо чӀоагӀа деш, иштта хила деза. Цудухьа барт лорабе хьажа деза вай, бусалба дино яхар де хьажа деза вай. АллахӀ цӀи йолча Дала хьажол дечар хьажол къоабал долда, рубаж а Дала къоабал долда, Дала вай мел хьийгаш дола къа а къоабал долда, Дала, АллахӀ цӀи йолча Дала вайна юкъе барт тоаболба, аьттув болба вай а, бусалба мел болчар а. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Салам хилда тха элчано.